On a perdu et on a perdu d'une manière qui est assez lourde. Donc ça, ça fait mal de, de perdre, que ce soit un derby, un derby ou que ce soit un autre match. Maintenant euh, c'est un derby donc c'est encore plus, plus gros parce qu'il euh, fallait gagner. Mais euh, voilà le résultat est là et c'est comme ça. Kenan, 2-0 hannen, 2-2 an dann 3-2 nach an de leschte Minutte verluer. Wourun huet et gefeelt? Ech weess net, mir hunn se am Ufank einfach ze einfach spille gelooss. Si haten d'Räim, si hunn et och ausgenotzt, zwou Aktiounen op de Gol, zwee Goler. Dono hu mer eis awer an der Hallschent wakereg gerappt, d'Trainer huet eis wakereg gerappt, si mer zu zeréckkomm a lo eben de leschte Gol, dat war Gléck fir si, soen ech mol esou, well ech mengen et war abseits vu menger Meenung no. An da schéisst en 3, 2 an der leschter Minutt, do kann een näischt man. Bass da frou hei zu Déifferdeng am Veräin hei zu Déifferdeng 03? An den Trainer, ass en net ze streng mat iech? Nee. Wéi oft d'Woch spills de da Fussball? 3 Joer. Lo ass mäin drëtt Joer. Am drëtte Joer schonn. Den FC Déifferdeng 03 spillt a folgender Opstellung, Am Goal mat der Nummer 1 den Andrea Amodio, mat der Nummer 21 den Mathias. Avoir fait ma première sous ces maillots, sous ce maillot. Après c'est sûr que je suis un peu déçu, la défaite ça fait mal, surtout à domicile. Mais donc d'une manière générale, je trouve que on a réussi en deuxième mi-temps à faire des bonnes choses avec le ballon. Voilà, je pense que c'était important aujourd'hui de montrer un autre état d'esprit que par rapport à Niederkorn. C'était difficile aujourd'hui, on sait que Dudelange c'est une très belle équipe, mais il faut continuer à travailler parce qu'on aura des opportunités pour réussir d'autres matchs et être mieux dans ce, dans ce classement. Ma fir mech war jo mäin éischte Match haut fir den FC Déifferdeng. Ech muss soen, et war eng positiv Erfarung trotz allem, trotzdeem datt mer 3, 0 verluer hunn. Mär wossten, datt et géif schwéier ginn, ganz kloer géint den F91. Dat ass normal, si si villfache Champion, mee ech menge mir hunn eist Bescht gemaach alleguerten als Ekipp. Mir hate kee richtege Stiermer, ok de Gonzo huet och säi Bescht gemaach, kënnt aus enger Verletzung. Et war net einfach, et war net einfach. Mir hunn all eist Bescht gemaach, mir hunn awer als Ekipp gekämpft an bis zum Schluss alles ginn. Mir sinn erëm um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech soe Merci, dass der dobäi waart an hoffen, dass der déi nächst Ke och erëm dobäi sidd. Äddi, bis dann.